Ok! Más un tema mutu inpurtanti tanbê, pulítika. Os políticos roubam ou não roubam? Hein? Os políticos mentem ou não mentem? Hein? Os políticos fazem ou não fazem? Hein? Os políticos. É tema di agora. Nu ta kumesa pa nos pensador. Sima nu sabe, políticos é só mentiroso. Aes, bu sabe na ki área ki es forma? Na ki siênsia? N ka sabe. Un siênsia ki txoma makakolojia. Avê, kel é novu pa nha disionáriu. Es é só makakus. Maka, maka kuzê? Kakolojia. Makakolojia. Makakolojia. Ah, makakolojia. Sim. Sima N fla nhordas. Nu ka ta da-bu. Nhu obi li. Pulítikus, es pê konsigi kes ki es krê. Es ta konta kada mintiradas i fatunxadas pa es konsigi. Es ta ngana povu, es ta fla ma es ta faze tal, ma es ta faze tal, i óki es toma puder, es ta faze nhu tal ku xis tal, i ka ta faze kel tal más. Ntende? Sim, klaru, nhu ten razon, pulítiku é só makaku, ma N ka daba konta si es ta formaba na makokokologia. Makakologia? Ah, makakologia. Sim, pulítikus é si. Es ta minti, es ta fase mundu fantuxada, má tanbê es ta trabadja. Nhu kudadu la, pamodi pulítikus, es tanbê pa es konsigi kes ki es krê tanbê es ta fase kel-la. Mas, tanbê es ta fase un kusinha tanbê pamodi Nes mundu li dja nhu sabe ma gosi ma si nu ka ten un kusinha di di kusa di baxu un kusinha di kusa ma kusa ma ka ta bai nhu sabe si ka ten kel kusa ma ka ta bai ka ta bai punitu ku es si si ka ten kel kusinha si ka ten kel mo fitxadu tanbe es tanbe es ta da mo fitxadu es ta da. Sinhoris, ami N sa meste un bolsa, N ka ten dinheru, nhu da-m un mon fitxadu, nhu da-m. Es ta da-m tanbe. Klaru. Muitu ben, dja nu obi pensadoris ta fala gosi di pulitiku. Muitu obrigadu pa nhos atenson, telespetadoris. Kel tema li ta fika pa li i nu ta volta na prosimu.